Tipra Motha aitase. Desher moddhe aitase. Tipra Motha aitase. Tipra Motha aitase. Aitase, aitase. Are Donpurete aitase. 23 Donpur amo wngkha general seat ST ya, phiyaba Tipra Motha sengkrakrok wa mochomjak. Amoni bisingo wanjwi thuruksarok baharwi mwsalaijak tongtholaijak 2023 o phai tongo Tipra Motha hwnwi. Kok khe omono jotono bwkhao bokhorogo daina laikha 2023 o Tipra Motha saichungno sorkar swnamna hwnwi. Amoni bisingo bo 23 Donpur ex CM Manik Sarkar tei presently kendriyo montri Protima Bhowmik ni amchai haikhe aro Tipra Mothani anaros bwthai ba androso bwthai thai de mano, phiyaba wanjwi thuruksarok baharwi mwsalaijak bubagrani twi dulmung bai. 2023 ni chongmarino naharwino salbat koroya choya karwino wanjwi thuruksa voters bo Tipra Motha bana romwi tongo, tei amono naikolwi twi dul tongo omiya. Noatia laharo basawi mwsalaijak. 2023 o 23 Donpuro androso bwthai thai de mano tau sumung achaijak, phiyaba norok nugwi mankha na chini Tongo TV ni mangpili o bodol bodol wanjwi thuruksa Tiprasa mili laijak 23 Donpur, yang bo ex CM Manik Sarkar, yang bo Protima Bhowmik, haikhe androso bwthai bwswk jora thai manai wa mochomjak Tipra Motha. Desher moddhe aitase. Tipra Motha aitase. Aitase, aitase. Are Donpurete aitase. Donpurete aitase. Boxanagar aitase. Are Parboni to aitase. Sere aitase. মা বোনেদের দরকার। উন্নয়নের দরকার। উন্নয়নের দরকার। বুবাগ্রাকে। বুবাগ্রাকে। ত্রিপুরা মোথাকে। ত্রিপুরা মোথাকে। আজকে গণ অবস্থান, একদিনের গণ অবস্থান। এই গণ অবস্থানে বিজেপির ছেড়ে 60 পরিবারের প্রায় 20 ভোটার আমাদের তিপ্রা মথায় যোগদান করেছেন এবং আগামী দিনে মহারাজার সৈনিক হিসাবে 23-এ যে আমাদের লড়াই, এই লড়াইয়ে তারা জোরদারভাবে সামিল হওয়ার জন্য তারা আজকে প্রতিজ্ঞাবদ্ধ। এবং এই যোগদানের মাধ্যমে আমরা বলে দিতে চাই, যারা